Sügisvaheajal on Linnamuuseumis võimalik nädala jooksul osa saada mitmetest haridusprogrammidest. Ekskursioone on pakkuda erinevatele kooliastmetele. No üks asi, mida saab meie juures õppida, on kindlasti keskaja kohta, sest me asume ju vanalinnas ja sellises hiliskeskaegses kaupmehe majas. Nii et meil on sellise temaatikaga tunnid. Näiteks siin praegu, kus me oleme meil käekoti näitusel, tundub, et väga täiskasvanud teema, aga tegelikult meil on väikestele lastele välja töötatud eraldi selline kottidega programm. Linnaelu muuseumis saavad lapsed teha ka väikest äraarvamise mängu. See ei ole teps mitte koolikott, ma vahetan nüüd õige ära. Nii lihtes ongi, paigas. Eraldi nurk on käeliseks tegevuseks. Algklasside lapsed saavad nähtud samas paberile jäädvustada. Meil on selline keskaegne kurss, seal vastas oli hästi armas väike ruum, nii et saab sinna minna siis joonistama, et, nii et saab tulla kasvi perega. Loodusõpetus on jätkuvalt õppeprogrammides. Fotomuuseumis Raekoja taga vaatavad tulijale vastu fotod meie loomadest ja lindudest. Ajakirja Eesti looduse fototeek on fotomuuseumis kolmel korrusel väljas. Seda on 70 aastat Eesti loodusfoto ajalugu ja vahvaid loodushetki, mida siis fotograafid on leidnud. Diapositiividel ja mustvalgetel piltidel on vanust enam kui poolsada aastat. Linnalaps ei pruugi teada, milline loom on põder. Looduse asjatundja Fred Jüssi on tabanud hetki just selle looma elust. Fred Jüssi kõige esimesed põdrapildid, mida tal õnnestus looduses pildistada, et neid tasub tulla kindlasti vaatama. Muuseumide kõrval tasuks koolivaheajal sisse põigata Tallinna botaanikaaeda, kus toimuvad taimepäevad. Siin on mitmesuguseid muid sündmuseid veel, on näomaalingute tuba ja räägitakse ja õpetatakse, kuidas kõrvitsad kasutada, kuidas kasvatada, et mitmesuguseid üritusi on siin terve näituse jooksul. Sügisene koolivaheaeg pakub pealinna noortele võimalusi loominguliseks eneseväljenduseks ja aktiivseks liikumiseks. Koolivaheaja programmi ja tegevustesse registreerimiseks vajalik info on veebilehel tallinn.ee/koolivaheaeg.